Hace años, un hombre encontró a un león marino, atrapado en una red de pesca, sin poder moverse ni alimentarse. Pero él se detuvo, lo liberó con sus propias manos, le dio una segunda oportunidad. Lo que nadie esperaba es que el león marino nunca lo olvidaría. Desde entonces, cada cierto tiempo, aparece en la misma playa. No por comida, no por curiosidad, llega a saludar a su amigo. Se acerca, lo mira, agacha su cabeza para ser acariciado, como si dijera: gracias, me alegra verte, viejo amigo.